Hola amigo, bueno, te hago un videito de la moto para que veas más o menos cómo está. Tiene el escapecito este, suena muy bien. Acá tiene un bollo, ¿ves? Que se ve ahí, esta parte. Que bueno, yo la moto ya la compré así, no sé si le pegó con la pierna o qué carajo hizo, pero bueno. Lo que pasa no, ni se nota, ¿ves? Le pones ahí ni se nota. Y nada, lo compré así y no me molestaba. Pero la moto está impecable. Tiene partido esto, el cosito este también ya la compré así, nunca le compré la manijita. Tiene batería nueva, pero me la tiene que conectar bien el tipo porque es nueva, pero no sé si hay un cablecito haciendo quilombo o algo. La moto está fría, no la prendió hace bastante. Ahora vas a ver que le pasa el cebador. Ahora tendría que andar la luz, pero no le anda porque está mal la batería. Esto se lo puse yo, que es un acelerador. Gira mucho menos el cambio, ya se pone a fondo.